Hopi contento y satisfecho cu e decision di Corte, pasobra tur acusacion contra señor Hoevertsz di parti di Utilities y di parti di gobierno actual a wordo rechasa door di Corte, y Corte tambe a dicidi cu no tin motibo urgente pa kita señor Hoevertsz como director di su puesto. Esey na prome lugar. Na di dos lugar, Speed, mi ta kere ta importante pa mi comenta esaki. M'a tuma nota di reaccion di partido MEP y di Minpres, señora Evelyn Wever-Croes, ariba e decision den caso aki, y m'a keda asombra pasobra e reaccion ey ta bisa cu Corte lo a dicidi cu señor Hoevertsz no tin culpa di e mal maneho cu a wordo hiba durante ultimo 8 aña den Utilities, pasobra el a actua ariba instruccion di e gobierno anterior. Esey, segun mi, un mal interpretacion di e decision di Corte, pasobra Corte ningun momento a bisa cu tin mal maneho den Utilities den pasado. Locual Corte a bisa ta algo full otro. Corte a bisa: "Wak, mi ta constata", e hues di, "cu tin dos filosofia over di con gobierno mester anda como accionista cu e compania di utilidad y compania estatal en general. E gobierno anterior tabata bisa cu pa loke ta trata e compania di utilidad, gobierno ta haya cu mester tuma un rol proactivo, mester dirigi e direccion cu e compania ta bay, mester dirigi e maneho di un manera proactivo pa e compania aki tambe por contribui na realisacion di e agenda di gobierno ariba tereno di energia, es decir, promocion di energia alternativa. Esey ta un constatacion, locual Corte a constata. Mesmo momento, Corte a constata cu e gobierno nobo tin un otro filosofia, unda e ta bisa cu no, gobierno mester mantene su distancia di compania di utilidad y laga maneho di compania den man di directiva y comisario nan. Bon, Corte ta bisa pa dicidi den caso aki si e retiro di señor Hoevertsz tabata husto, no ta necesario pa dicidi cua di e dos filosofia aki ta corecto. Locual ta importante, Corte a bisa, ta cu e defensa di señor Hoevertsz cu uno tin base den statuut pa gobierno como accionista por duna instruccion na directiva, e hecho cu e Corporate Governance Code, e codigo di gobernacion di compania na aki ta duna base pa gobierno duna instruccion na directiva, hecho cu e compania na aki tin un posicion clave pa loke ta suministro, produccion y distribucion di energia, ta trece cune cu gobierno por a duna instruccion y cu señor Hoevertsz por a sigui instruccion di gobierno anterior ariba e tereno aki. Esey kiermen tambe cu tur e actividad nan cu a duna culpa na señor Hoevertsz cu Utilities a organisa, manera e organisacion di Green Conferences, e compra di edificio di Edward Chung pa hinca e TNO Caribbean, partner strategico di gobierno, den dje y pa pone oficina di Utilities mes den dje, e biahe pa exterior pa promove Aruba como pionero riba e tereno di energia sostenibel, promocion di diferente proyecto, manera Parke di Molina y solar panel projects, pago na consehero nan y empresa nan liga na gobierno anterior pa servicio nan cu nan a presta na Utilities y e sosten tambe cu a duna gobierno den su esfuerso nan pa habri refineria door di Citgo. Corte ta cu tur actividad nan aki ta legitimo mirando e statuut nan di Utilities, mirando e Corporate Governance Code y e maneho y filosofia di gobierno anterior over di su posicion como accionista di Utilities. Awor, si e gobierno nobo tin otro filosofia, si e gobierno nobo kier hiba un otro maneho, Ta su derecho, ta su prerogativo, pero bo no por bisa ku dor di esei e maneho ku a wòrdu hibá den pasado tabata un mal maneho. I tumando tur esei den konsiderashon, Korte a stipulá ku señor Hoevertsz mester haña un suma konsiderabel pa kuminsá komo kompensashon i tambe ku e tin derecho pa haña e suma di kompensashon ku a wòrdu kumbiní den su kontrakt di empleo ku Utilities. E ta pone den e desishon e ta un aña di salario ku benefisionan mas 25%. No, nos ta kompletamente satisfecho ku e sentensia aki, pero e tipo di sentensia aki ta un desishon den un kaso di anulashon di kontrakt di empleo, es desir ontbinding, no tin apelashon den dje. E korte, e desishon di korte den promé instansia ta final. Sí, a negoshá over di un areglo a base di algo mutuo ku tur dos partidonan bai di akuerdo por, pero no por a yega na un settlement pasobra e posishonnan tabata muchu leu fe otro. Bon, e kontrakt tabata pa un periodo indefiní i komo ku e ta bai kumpli 65 aña na desèmber 2020, e terminá, e kontrakt lo a terminá ariba su edat di penshun, ke men otro aña desèmber.